«Это у нас семейное». Ордйысьӧмлӧн пансис медводдза дистанционнӧй тшупӧд. Вермасьӧм нуӧдӧны «Россия — страна возможностей» йӧзкостса уджтас подулын. Комиысь пырӧдчисны нин 523 семья. Заданиеяс этосемейное.рф сайтын. Анастасия Тюрнина стӧчмӧдас. Поймите, давно вы такого дракона хотели. Болгов да Лемешко семьяяс репетируйтӧны конкурслысь енбиа номер. Сьыланкывсӧ тайӧс бӧрйисны, мыйла 2024-ӧд во асыввыв календар серти дракон во. ВКонтакте увидела информацию про этот конкурс. ВКонтактеысь аддзи юӧр декретын, эм кад. Шуи йитны куим поколение: мамӧс кори, ыджыд мамӧс, верӧс да ичӧт вокӧс. Ставныс зэв водзмӧстчысьӧсь: и спортӧ пырӧдчӧны, и творчествоӧ. Конкурсыс миянлы зэв лӧсялӧ. Ӧти тшӧктӧмъяс вӧчӧны кокньыджыка, мӧдъяс сьӧкыдджыка. Дась нин сёян лӧсьӧдан конкурс. Семья заптіс тӧв кежлӧ сола капуста. Ставӧн ӧтвыв гижисны чолӧмалӧм, зарядка и пырӧдчисны «Весёлые старты». Там было очень весело. Сэні зэв гажа вӧлі. Ми котыртім драконъяс ворсӧм. Сэсся коліс шыбитны мач стенмӧ и кыйны, картупельӧн паньӧн котралім. Ставыс ёна сьӧлӧм вылӧ воис. Правилӧ серти конкурсӧ вермас пырӧдчыны нёль да унджык морта команда, но колӧ куим рӧдвуж тшупӧд. Елена Лемешко мам серти, тайӧ абу сӧмын ордйысьӧм, а семья йитӧм. Мы и так часто видимся, но как-то поодиночке. Ми тшӧкыда аддзысьлам, но мед ставным ӧтлаын, оз пӧ артмы. И мед гажӧдчыны ӧтлаын. А тані ми ӧтлаасим, ёна гажӧдчам, серавлам. Медшӧр корӧм, мед тшӧктӧмъяссӧ вӧчасны ставныс семьяысь. И весиг рӧдвуж кӧ олӧ орчча регионын, колӧ петкӧдчыны онлайнын. Спортивнӧй задание репетируйтӧм могысь Кожевинъяслӧн семья воис юркарса ӧти стадионӧ. Лызьӧн котралӧм семьялӧн традиция. Мы строим дом, и я бы сказал, ну, сказал, почему бы и нет. То есть как раз. Ми керка стрӧитам и шуи, видлам, татшӧм уджын колӧ ӧтувтчӧм, и мед ӧта-мӧдлы отсасим. Семьялы ыджыд керка стрӧитӧмын. Конкурсыс зэв бур, зэв интереснӧй, и йитӧ ставнымӧс. Конкурсын петкӧдчӧм нимкодьӧдіс эз сӧмын Кожевинъяслысь рӧдвужӧс, но и ёртъяссӧ. Быдӧн дась отсавны налы. Сделали доброе дело наши мамочки, бабушки, свекрови. Вӧчим буртор, отсалім мамлы, пелькӧдім керкасӧ. Сэсся пасйим чӧскыдторъясӧн, а тайӧ шойччан лунӧ мамлун, тшӧтш кутам задание олӧмӧ пӧртны. Позьӧ олӧмӧ пӧртны став тшӧктӧмсӧ, а позьӧ и мый ёнджыка артмас. И ставыс тайӧ отсалас вынсьӧдны традицияяс, гижны рецептъяс, мыйкӧ ӧтув мӧвпыштны, гижны сьыланкыв, вӧчны бурторъяс. 2022-ӧд воын «Россия — страна возможностей» наблюдательнӧй сӧвет дырйи президент вынсьӧдіс Скатков семьялысь мӧвп. А тавося тӧдӧмлунъяс лунӧ уджтассӧ заводитісны пӧртны олӧмӧ. «Это у нас семейное» конкурсӧ гижӧдчыны позьӧ декабрь 18-ӧд лунӧдз этосемейное.рф сайтын. Пырӧдчӧй. Анастасия Тюрнина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.